Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Çoqtan körüşmedik ve sizler ile beraberlikte bu yayında bulunmaqtan büyük bir memnuniyet içerisindeyim şimdi. Elbette ki, yañı yıl keldi, 2024 senesi bizler içün ne ketirecek, neler kösterecek, şimdilik Belli degil, Ukrainada cenk devam ete, Rusiyeniñ Ukrainağa yapqan saldırıları, yapqan ücümleri özüniñ bütün şiddeti ile, körgeniñizge köre, devam ete ve özellikle soñki vaqıtları Rusiye Ukrainanıñ şeerlerine, kütleviy şeerlerine roket saldırılarını yapmağa başladı. Yani bütün bu müddet devamında toplağan roketlerni, istisalda yapqan, işletken roketlerni, işlep çıqarğan roketlerni şu an Ukrainağa seyir füzeleri, dronlar ve diger S 300, S 400 sistemlerinden fırlatılğan roketlerni Ukrainanıñ şeerlerine ve özellikle Ukrainanıñ adiy vatandaşlarına qarşı qullana ve böylece soñki aftalar devamında Ukrainada onlarce, belki de yüzlerce insan yaralandı, onlarca insan ayatını coydı, elâk oldı, sadece Rusiyeniñ bu sivil insanlarğa yapqan saldırıları neticesinde. Keçenleri zaman informatsion programmalarımızda da tarif etkenimizge köre, Harkivge Rusiyeniñ kerçekleştirgen roket ücümleri neticesinde bir çoq jurnalistler, olar sırasında Türkiye vatandaşları da olğan jurnalistler zarar kördiler, yaralandılar ve Rusiye bu şekilde adiy insanlarğa özüniñ saldırılarını yapmağa devam ete. Amma Ukraina, Rusiyeniñ aksine, sadece duşmannıñ askeriy bölüklerine ve hususan Qırımda bulunğan askeriy bölüklerine ücümler kerçekleştirmege devam ete ve böylece, malüm olğanı üzere, Rusiyeniñ, misal olaraq, Qara deñiz flotunıñ bir çoq gemileri zarar körgen vaziyette ve Rusiye bu gemilerniñ çoqusını Novorossiysk limanlarına keçirmek mecburiyetinde qaldı. Bu ne demek ola? Bu demek ola ki, Qara deñizde ve özellikle Qırım yalılarında, Qırım deñiz sıñırlarında Rusiye özüniñ küçüni coya, özüniñ andaki mevcudiyetini coya ve diger limanlarğa qaçmaq mecburiyetinde qala. Bu demek ola ki, Rusiyeniñ yıllarca Qırımğa iç kimse müdahale etemez, Qırımğa iç kimse toqunamaz, Qırım Rusiyeniñ, işte, çelik zırhlı bir meydanı dep aytqan yalanları artıq yerle bir oldı, toz ve duman oldı ve onlar bile bunlarnı añlap, özüniñ gemilerini Qırım yalılarından, Qırım limanlarından qaçırmaq mecburiyetinde qalalar. Bunıñ yanı sıra, işğal etilgen Qırımda vaziyet şiddetleşe ve soñki vaqıtları hususan bizim diqqatımıznı celp etken Haberler sırasında bu Qırımda ötkerilgen çeşit türlü teşviqatçı, çeşit türlü agitatsion kampaniyalar, misal olaraq, şimdi Qırım işğaliniñ on yılı yaqınlaşa ve bu on yıl munasebeti ile rus teşviqatçıları, propagandacıları, işğalcileri çeşit türlü video roliklerni çekmege başladılar. Böylece, Qırımda işğalcilerge göñülli Mecburiy fleşmob yapmağa zorlaylar, teşviqatçı videorolikler Qırım işğaliniñ onuncı munasebetinen sanki dersiñ yerli sakinler hayırlavlar seslendirip, Keriç köpürniñ inşa etilgenine teşekkürlerini bildire. Malüm olğanı üzre, işğalciler bu köpürni özüniñ arbiylerini ve teicizatlarını keçirmek içün qullanalar, aynen ölüm trassası Tavrida olğanı kibi. Atta rus işğalcileri bu teşviqatçı roliklerge qırımtatarlarnı da dail etmege tırıştılar, amma büyük bir muvafaqiyetke mında irişemediler, sadece Millet, yani Kod telekanalınıñ bir alıp barıcısı Zarema Sırlı degen bir qadın bu kibi rolikke dail oldı ve anda işte işğalcilerge qırımtatarları, yani semetdeşlerine işğalcilerniñ yapqan Zulümleri, yapqan aqaretleri içün buna qulaq asmayıp, işğalcilerge teşekkürlerini bildire, çoq alçaqça bir şekilde bu kibi açıqlamalar yapıla. Bu ve bir çoq diger meselelerni biz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etecekmiz. O bizle canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hepinize hayırlı aqşamlar. Refat ağa, keliñiz Qırımdaki haberlerden başlayıq ve sizlernen onlarnı tafsilâtlıca laf eteyik. Malüm olğanı üzre aytıp keçkenim kibi, şimdi çeşit türlü teşviqatçı, agitatsion, rolikler Qırımda çekile, yapıla. İşğalciler em qırımtatarlarnı dahil etmege tırışalar, em de, misal olaraq, çeşitli Putinge imza kibi mektüpler toplanıla, imzalar toplanıla. Umumen alğanda bu kibi yapılğan faaliyetlerge şahsiy qıymetiñiz nasıl? Siz şimdi bu giriş sözüñizde çoq şeyleri añlattıñız. Men de aynı bu siz söyledikleriñizden bazılarını men de kendim de gözledim. Çünki Qırımdaki her bir şey olğanını añlamaq içün çeşit türlü qaynaqları qullanayıq ve o qaynaqlarnıñ içinde bu Kod TV televizion kanalı da bar, diger qaynaqlar da bar ve kerçekten de şimdi Qırımda böyle bir yeniden dersiñ ki, büyük bir propaganda kampaniyası alıp barıla. Añlaşıldı, Qırımnı Rusiye zapt etkenine on yıl şimdi tolacaq, fevral ayında. Hepimiz o künleri, on yıl geçmiş olsa da, çoq yahşı hatırlayıq, nasıl böyle banditler kibi bizim toprağımızı basıp aldılar. İşte bu on yıllığını Rusiye, Moskva qullanmağa tırışa. Birinciden, Rusiye toplumını biraz böyle canlandırmaq içün, işte biraz dersiñ ki, Qırımnı boş basıp almadılar ve bunıñ etrafında çoq büyük propagandalar başlandı şimdi. Em Qırımdaki yaşayan kişileri de, insanları da biraz daa çoq ziyade ezmek içün, çünki Qırımdaki insanları aldatması pek çoq zor. İnsanlar hepisini kendileri bileler, nasıl keldiler, kimleri öldürdiler, kimleri qaçırdılar, kimler hapishanelere bıraqıldı. Oradaki milletimiz her bir şeyni bile ve aldatması orada çoq zor. Amma ne olsa da, gene de siz söylediğiniz kibi çeşit türlü böyle propaganda kampaniyalarını alıp baralar. Men de çoq buña üzüldim, böyle bizim kişilerimizi qullandıqlarına. Siz söylediğiniz bu işte Millet TV, amma biz Kod TV deyip alıştıq, televizion kampaniyasınıñ, televizion kanalınıñ orada ötkericisi Zarema, Zarema Sırlı. Zarema Sırlı diyen işte milliy urbalarını giymiş, ana işte oradaki qurulğan büyük camini köstere ve bunı hepisini o manaya ketire ki, Qırım içün Rusiye sağ olsun, milletimiz çoq quvana, qırımtatarlar da pek çoq memnünler. İşte bu qadar alçaq böyle bir davranış Çoq büyük masqaralıq, ayıp aslı, böyle kendilerini kişilerimizi alıp barmağa. Amma işte ruslara çalışalar, ruslarınıñ niyetlerini yerine ketirmek içün işte olarğa hızmetçi oldılar ve tek bu söylediğim Zarema Sırlı degil, Onıñ kibi soyları varlar da orada. Eger bu Kod televizion kanalınıñ qaynaqlarını baqsañ, sabadan geceyece, geceden sabayace bütün bu işte Rusiye ordusına insanları aldatıp çağırmasına çeşit türlü böyle rolikler yaptılar, süjetler. İşte orada dersiñ ki, böyle bir işte slogan uydurdılar, halqlar çoq emiş, Rusiye tek bir ve ayrı-ayrı böyle qısqa-qısqa süjetler yaptılar. İşte mana men uzbekim, amma Rusiyeni qorçalayım, men urumım, Rusiyeni qorçalayım, ya da bilmeyim darginets, ya da bilmeyim kimler-kimler. İşte bularnı orada böyle sabadan geceyecek aylandıralar. Ya da Rosgvardiyanıñ süjetleri, işte orada çoq böyle aqılğa sığmacaq. Mevzularını da ya da temaslarını da qullanalar. Misal içün, öyle rolikler bar, işte insan dey ki, men kendime yaşamağa şeer ayıracam, Odessa ya da bilmeyim Lvov. İşte bu insanları diger halqınıñ, diger devletiniñ toprağını basıp alıp işğalci olmasına davet eteler ve düşüneler ki, buña birisi aldanacaq. Milletimizde aldanacaq kişi endi qalmadı. Vardı, bir, bir on, yuz bilmeyim ne qadar bile aldanıp ya da qorqup Rusiye ordusına varanlar oldı. Amma bazıları öldürildi. Öldürildi ve kimleri Qırıma ketirip ana-babalarına gömmege berdiler. Köpek kibi bile bıraqtılar. Ve ölmüş, öldürilgen köpek kibi. Bazıları ölgen yerlerinde yatıp qaldılar ve şimdi oları bir vaqıt gömülirmi, gömülmezlermi bilmeyim. Bazıları ise esirge tüşti. Men arqadaşlarnen biz olarnı bileyik ve olarğa diqqat eteyik, kimler olar olğanını. Esirge tüştiler ve şimdi burada büyük ceza alacaqlar. İşte, ruslar bunı hepsini Qırımnıñ azat olacağını endi sezip, bilip, amma kene da insanlarımızı bu devirde daa çoq ziyade zorlayıp böyle çalımsızlıqlara gidirmek içün bu işlerni alıp baralar. Şimdi bu teşviqatçılar sırasında eñ ögde ketken bu işğalci müfti Emirali Ablayev oldı ve o özüniñ nezareti altında bulunğan Qırımnıñ diger sözde imamları ile beraber Putinniñ iqtidarda qalması kerek olğanına dair böyle demek imzalar toplay. Ya zaten özüni o qadar batırğansıñ bu işğalcilerniñ faaliyetlerine, bu qatillerniñ, bu cinayetçilerniñ faaliyetlerine, ne kerek bar daa da beter batırılmağa özüni? Yani siziñ fikiriñiz nedir bu meselede? Şimdi kendisi añlatsa daa çoq yahşı olur edi de, amma men, men añladığıma köre, işte insan böyle kendi kendisini aldatıp, bilmeyim nasıl kendisine añlatıp, böyle bir çalımsızlıqlar, çalımsız işlere girdi. Ya bu rus banditlerinen böyle çalımsız işke girseñ, barmaqıñı böyle uzatsañ, eliñden tutıp alırlar, eliñni uzatmış olsañ, başıñı keserler. İşte müftiniñ şimdi o, müfti o alğa keldi. Müfti degenim Emirali Ablayev. Çünki müfti olaraq onı da orada bu vazifege olar ruslar endi çaresini baqalar. Onı orada musulmanlarnıñ vekilleri sayladığı degil. O hepsi böyle qoqla şekilinde şimdi orada ötkerile. Ve o sebepten şimdi elbette bu ruslar orada şimdi bu aydut Putini yeniden prezident prezident saylavlarına gidirmesi içün imzaları toplamasına isteseler orada kendileri da kereginden daa çoq ziyade rusların arasında toplaya bilir ediler. Amma o işğalcilerin orada istedikleri, yapacaqları qırımtatarları da bu işte cinayet işine gidirip, oları da orada lekelemek, bulaştırmaq, soñ soñunda oları da cinayet işine girdiklerini orada yapmaq içün yapalar. Ve o sebepten işte müftiye emir berdiler. O da topladı yanındaki yardımcılarını, Emirali, ve geldiler orada televizyon kameraların ögünde, baqıñız, bütün dünya tarafından cinayet kişi olaraq tanılğan Putinni bir-eki dene kendilerine qırımtatar degen kişiler ofurtıp-ofurtıp orada işte Rusiyeniñ prezidenti olsun deyip kendileriniñ imzalarını oraya işte qoydılar. Birinciden böyle añlamaq kerek ki, işte bunı kene de öyle añlamaq kerek ki, bu propaganda içün. Diger qırımtatarlarnı. aldatmaq içün, aldatıp diger qırımtatarlarnı bu Emirali ve onıñ yanındaki kişiler kibi böyle alçaq alğa ketirmek içün, böyle cinayet şekiline alıp barmaq içün ve o sebepten biz Qırımtatar Milliy Meclis adından böyle çeşit türlü televizion ya da internet vastalarınen añlatmıştıq, insanlarımız böyle kendilerini bulaştırmamaq içün hiç bir bu saylav, kelecekte işte olacaq saylavların hiç bir böyle alıp barılğan işlerine girmesinler ya da kendilerini oraya bulaştırmağa birisine bir fırsat vermesinler, ne imzalamaq, ne de bu saylav bölgelerin bölgelere bölgelerin komisyonları azası olaraq razılıq vermemek ve da, elbette, saylavlara varmamaq. Çünki kerçekten de Qırım azat etilgeninde, bu tek bölge olaraq azat boş etilmeycek de, oradaki insanlarnen beraber azat etilecek. Söylemege istediğim, birinciden insanlarımızı, halqımızı azat etecek ve aynı zamanda Qırım da rus işğalcilerinden azat olunacaq. Ve amma azat etilgen soñ, elbette, Ukraina devleti oradaki yaşayan kişiler, kimler bu işte bilgili olğan çizgileri çizgilerden keçti ya da cinayet yaptı, ya da kimler orada kendi topraqlarında insan olaraq yaşadılar ve ruslarnen birlikte cinayetlikke kirmediler. Bu çoq önemli. Biz şimdi burada bütün alıp barğan çalışmalarımızı oña ketirmeye tırışıyıq. İşte Qırım azat etilgeninde oradaki bütün yaşağan, mecburiy çalışqan, kendilerin işlerinde çalışqan kişilerin qabaatları olmasına biz burada bütün davrandıqlarımızı oña ketirmege tırışıyıq. Amma kendileri böyle rusları orada daa çoq ziyade quvetleştirmek içün, rusları orada daa çoq esaslaştırmaq içün böyle Ukrainaya, milletimize, toprağımıza qarşı yapqan kişiler, elbette, cinayet olaraq tanılacaq ve bütün cezalarnı olar olar verecekler. Kene de qaytıp söylemege isteyim, mana bu şimdi demirde söylediğimiz bu televizion kanalında Zarema Sırlı diyen işte bu Hoş Sefa programmanınıñ ötkericisi. Eger şimdi bu rolikni yapmasa edi, onıñ başına ne, bir türlü zorluqlar kelir edimi? Yoq, kelmez edi. Amma şimdi bu rolikni şimdi buradaki huquqçılar deycekler ki, mana bu işte çalışqan qadın mahsus ruslarınıñ propagandasını orada daa çoq böyle tiklemek içün, ruslarğa yardım olmaq içün kendi isteginen bu çalışmalarnı yaptı ve bu qadın sorumlu olacaq. Aynı zamanda, aynı zamanda işte bu Putinni prezident olaraq bu sözü qullanması da maña zor kele Putin içün. Amma Putinni yeniden saylamaq içün işte varıp kendi imzalarını qoyğan kişilerden soracaqlar: Sen ne o imzanı, ne sebepten qoydıñ? Qoymasañ seni ne, başıñı kesecek ediler yoqsa? Yoq, kesmeycek ediler. Amma müfti kibi işte bu Emirali kibi böyle alçaq kişilerge bazıları baqıp kendilerini aldatacaqlar. İşte deycekler ki, Emirali imzaladı, men de imzalarım, bir şey olmaz. Yoq, olacaq, arkadaşlar, biraz kendiñize çoq, kendiñizi biraz temizde tutuñız. Bunı söylemeye Şu istedim. meseleni devam eter ekende, malüm olğanı üzre, bu seçimler arifesinde Rusiye şimdi çeşit türlü teşviqatçı faaliyetler alıp bara, siznen laf etkenimiz bu çeşit türlü mehanizmalarnı qullana ve, misal olaraq, keçenleri ufurtıp bu cuma Aqmescitte Cuma caminiñ açıluvını kerçekleştirdiler, demek, anda bir çoq insanlarnı davet ettiler ve böyle ufurtıp, tantanalı bir şekilde bunı dünyağa köstermege tırıştılar. Bir taraftan dersiñ ki, yani bu din, elbette ki, musulmanlar camige barmalı, din siyasetten ayrı falan filan, ve faqat, siziñ fikiriñizce, bu da mı teşviqatnıñ bir parçası ve Qırımda, misal olaraq, bağımsız bir din barmı bu meselede, Rusiyeden bağımsız böyle bir din ola bilemi ya da bu tamamen Rusiyeniñ işğalci siyasetinen bağlı? Şimdi orada böyle ayrıca kendileri davranacaq olacaq kişileri, misal içün, din teşkilâtları, bu kendilerine bağımsız degen din teşkilâtlar ya da işte bu Qırım din idaresine aza olmağan cemaat, din cemaatlarına mahsus orada basqınlıq yapıla. Ebet. Ve bu basqınlıq da işte oradaki bu Emirali ve onıñ yanındaki olğan kişileriniñ şikâyetine esaslanıp yapıla. Çünki işte orada Qırım musulmanları din idaresi isimli qurulış Emirali Ablayev tarafından rehberlik yapıla ve eger ayrıca başqa bir cemiyetler meydanda peyda olsa, hemen ruslarğa şikâyet etile ve ruslar kelip o cemiyet azalarına basqınlar yapalar, evlerini kelip araştıralar, hapiske bıraqalar. İşte, ruslar buna çoq becereler ve maqsat, işte, birisi sürüden, ruslar degen kibi, sürüden uzaqqa ayırılmasın, sürü ise kendileri kontrol etmege tırışalar. Bizim milletimizi olar bir qoy sürüsi kibi körmege davranalar ve işte bundan bunıñ kendi areketlerini alıp baralar. Ve bunen beraberlikte, mına siznen aytıp keçtik, bu mesele menim fikirimce pek müim, onıñ üzerinde biraz tafsilâtlıca laf etmek mümkün olur, bu orduğa çağıruv. Şimdi malüm olğanı üzre, işğal etilgen Qırımda rus Peterburgtan kelgen mütehassıslar, demek, soñki sınıf talebelerini bu arbiy aliy oquv yurtlarına dail etilmesi içün çeşit türlü agitatsion faaliyetler alıp baralar ve biz bunı soñki vaqıtları çoq faal bir şekilde köremiz. Ve böyle bir agitatsion faaliyetler sırasında, söylegenim kibi, bu Peterburgnıñ, demek, bu kadet mekteplerine gençlerniñ ve qırımtatar balalarınıñ dail etilmesi. Malüm olğanı üzre, Aqyarnıñ endi 54 mektebinde agitatsiyalar ötkerildi. Soñki sınıf talebeleri bu sene işğalcilerniñ arbiy sistemi ile kadetlerini bağlamağa çağıralar, bunıñ içün sıñırsız vadilerde bulundılar. Amma soñra, elbette ki, olar aytalar ki, bu mekteplerde oquğan soñra, tasil bitken soñra bu balalarnı çeşit türlü arbiy bölüklerine yerleştirecekler. Yani Qırımnıñ bu bala militarizatsiyası aktiv bir şekilde, faal bir şekilde devam ete ve bunıñ yanı sıra orduğa çağıruvlar da devam ete. Mına bu mesele siziñ fikriñizce şimdi ne qadar ağır vaziyetke keldi ve kene de orduğa barmañız çağıruvlarından başqa ne yapa bilemiz? Ordu meselesine keldiğimiz vaqıt, burada çoq böyle saylayacaq ya da seçim etecek yollarımız yoq. Burada kerçekten de böyle mecburiy Rusiye ordusına alınacaq böyle durumğa kelgende kişi, er kişi, elbette, kendisi burada. Kendisine qarar verişi kerek. Ya da mecburım deyip Rusiye ordusına varsa, onı cenkke yollaycaqlar ve cenkte ya onı öldürecekler, ya kendisi başqalarını öldürecek ve büyük bir cinayet yapacaq. Bu birinci böyle eger davranmasa olacağı, keleceği. Ekincisi ise Rusiye ordusına varmamaq içün ya oradan Qırımdan vaqıtnecek Qırımnı terk etecek, çıqacaq oradan, ya da men varmacam deyip hapiske bıraqılmasına azır olacaq. Men şimdi söylediğimi farq etem. Çünki bazıları ana-babaları demesinler, bu arada Refat ne şaşmaladımı? Bizim balalarımızı türmeye bıraqmaya isteymi? Yoq, men birisini türmege bıraqıldığını istemeyim. Amma ruslar, Rusiye Qırımnı işğal ettiği sebebinden şimdi bizim bu orduğa varılmasına olğan yaşındaki erkeklerimiz ya da genç oğlanlarımız işte böyle zor durumğa qalalar. Burada birisini şimdi Putinden ve Rusiyeden başqa qabaatlaması mümkün da degil. İşte banditler geldiler ve bizim erkeklerimize, bizim genç oğlanlarımıza dediler ki bizim bandamıza, banda degenim işte bizim ordumuza gireceksiniz da biznen beraber siz digerlerini öldürmege azır oluñız. O zaman insanlarımız diyecek ki yoq ve oradan ya qaçacaqlar, vaqıt diyecek, ya da diyecekler ki yoq, men, biz ya da men siziñ orduñıza varmaycam, çünki men onnen razı degilim ve onı türmege bıraqacaqlar, hapiske bıraqacaqlar. İşte burada maña köre vaqıt necek çıqması ya da kerçekten de açıqtan betlerine söylemesi varmaycaq. Qalanını işte Allanıñ yardımından soñusı hayırlı olur. Amma orduya varılsa, orada men hiç bir türlü hayırlısını körmeyim, aslı yoq. Çünki ya öldürilecek, ya da digerlerini öldürecek. Buña azır olmaya kerek. Men, bilesiz, şunı körem, soñki vaqıtları, işte, Qırımdan tanış-bilişler, aqrabalarnen laf etkende ve özellikle bu Rusiye ordusına ketkenler aqqında bazı haberler alam Qırımdan, siz de aladırsıñız. Bu zornen, mecburen orduğa çağıruvlarnıñ yanında Göñülli ketkenler de bar. Elbette ki, olarnıñ sayısı, Allağa çoq şükürler olsun, çoq degil, amma göñülli şekilde barğanlar, kontrakt tizgen barğanlar bar. Ve bu, umumen alğanda, 20-22 yaşında olğan genç balalar, bu Qırım işğali vaqtında on yaşında, 12 yaşında olunğan balalar, bilinçi, bu milliy bilinç, Ukraina ne demek, sadaqat ne demek, Ukrainağa şerefni qorumaq ne demek olğanını tamamı ile daa bilmegen, añlamağan gençler sırf 300 biñ ruble vade etkenleri içün kontrakt imzalap keteler ve misal olaraq menim bir tanışlarımdan biri işte orduğa yoq men anda sadece aşçılıq yapam, onıñ içün kettim, aşçılıq bir yıl yaptım, onıñ içün maña 200 biñ ruble falan berecekler dep böyle aldanıp keteler. Bu insanlarğa ne dersiñiz? Siziñ malümatlarıñızğa köre, olarnıñ miqdarı ne qadar, olarnen napmalı? Böyle kendi göñülli ya da kontrakt imzalayıp varğan kişiler var, bizim soydaşlarımızın arasında varlar. Diger milletlerden çoq ziyadedir, amma bizimkilerinden de yazıq olsun öyle soyları var. Birinciden, işte ana bu propaganda gece-saba, o sebepten bu işte kendilerine millet televizion kanal ya da kod televizion kanal gerçekten añlatqanımız bu quruluş, Qırım azat etilse, olar pek çoq sorğulı olacaqlar. Bu Millet televizion kanal degen quruluşta çalışqanları hepisi kendi cezalarını verecekler. Çünki buların bu milletimizi aldatmasına o qadar qollarında mehanizmler var da ve olar, ruslar, buların qollarınen bu mehanizmlerni qullanalar. Ve deyim ki, sabadan geceyecek orada bütün bu. orduğa varılmasına reklamalar. Men düşünmeyim ki, bu reklamaların o qadar çoq böyle bekledikleri, ruslar bekledikleri böyle faydası var, amma bazı gençler buña da aldanalar. Men, misal içün, bir ay evelsi, belki orada Qırımda hatırlaylar, YouTubede vardı, Eskender Memetov deyen bir rus ordusından qırımlı, Qırımdan kişi, qırımlı degil, şimdi añlatırım, o esir oldı. Ve Eskender Memetov videoda boyuna qaç asılmış, men şaştım buña. Eskender Memetov, qaçı bar ve işte añlata, mana meni orduya aldılar, işte cenkke yolladılar. Men fırsatnı bulundım ve onnen körüştim. Ebet, esirde. Añladım, biraz jurnalistler degil de, kendisi de çoq yahşı añlatmadı. Bu genç babası, ögüz babası qırımtatardı ve ögüz babası işte bu qorantaya, qorantayı anasınen, bu balanıñ anasınen qurğanında, işte bunı böyle bir musulman ve qırımtatar terbiyesine alıp barması içün işte adını deñiştirdi, bala küçük edi da, da bilmeyim bir şeyler, aslı kendisine Aleksandr dey. Ve onnen laf ettiğim vaqıt Qurmandan, Qurmandan, Petrovkadan. Ve neçün sen orduya vardıñ desem, anam hastalandı ve anamnıñ tedavi etmek içün büyük para kerek edi, işte o sebepten men orduğa, rusların ordusına yazıldım. Ya sen insanları öldürip, anañnı tedavi etmek içün para qazanmaya istediñmi? Bir şey söylemeye olmay. Başını bile tüşürdi. İşte biraz qonuştıq. Acınıqlı. Acınıqlı. Ne milliy duyğuları var, ne bilmeyim başqa bile bir terbiyeligi var. Soñ men dedim, seni eger dedim, seni deñiştirseler ve seni ruslara qaytarsalar, sen ne yerde yaşamaya isteysiñ kelecekte? Qırımda yaşacam. Ya dedim, sen eminsiñ, biz epimiz orada endi Qırım azat olsa, seniñ kibi kişilernen yaşamağa olurıqmı? Kene de indemey. Ne söylemeye bilmey bala. Men de dedim, baq dedim, eger men saña dedim insan olaraq, endi sen esirdesiñ ve dedim öyle bütün bu zorluqları başıña kelgenini men saña ketirmem ve istemezdim dedim. Amma dedim, bilmeyim kelecekte ne olacaq, eger seni kerçekten de eger deñiştirseler, Qırıma varıp çıqsañ, bizden ögünde, bizden ögünde varıp çıqsañ, anañı al oradan da ve Rusiyeniñ hem uzaq bölgelerine varıp orada saqlan da, biz seni hiç bir vaqıt tapmayıq. Ve digerlerine de söyle, kim orada silâh aldı, ya da ki, kim orada cinayetlikler yaptı, ya kim orada, bilmeyim, bütün bu rusları orada çoq da ziyade işte böyle tiklenmesine, quvetleşilmesine yardımcı oldı, orada birisi qalmaycaq. Bala işte, bala degenim işte, bala da degil, o endi aşağı yuqarı 30 yaşlarında edi alle, men hatırlamayım o qadar. O da dedi, armiya yazıldığım, neden? Ya yazıldığın vaqıt sen silâh alıp digerlerini öldüreceğini düşündüñmi dedim. Yoq, men dedi, qurucıyım dedi, men belledim dedi, men orada okoplar qazacağım, işte bilmeyim bir şeyler quracağım. Olar hepisi öyle uyduralar, amma Rusiyeniñ eger ordusına birisi varılsa da, eline bugün tüfek alsa, silâh alsa, yarın mıtlaq cenkte olacaq. Başqa onıñ iç bir türlü nesi yoqtır. Men Bu bilesiz, şimdi kadetleri, bu oqulları dediñiz, men burada insanlar kendileri düşündüklerini isteyim. Ve o sebepten belki kendim çoq añlatmayım da, amma tarihte olğanını hatırlatayım. 1783 sene. 1783 Qırımnı ruslar zapt etip, bizim devletimizi olar yıqtırdıqları zaman. Ve o vaqıt da keldikleri vaqıt olar Katerina zamanı onlarca böyle çeşit türlü emirler, qırımtatarlara böyle haq verilecek, qırımtatarların dinine birisi tigmeycek, qırımtatarlar böyle yerlerde işte kendileri istediklerini yapacaqlar. Arada 50-60 sene geçti. Yüz binlerce kişilerimiz oradan kendileri vatanda yaşamağa olmadığı sebebinden orada sürüldüler. Oları çıqarmağa bütün ya da bu Qırım cenkinden sonra 1853 1856 seneden sonra bir 4-5 sene devamında 200 bin Qırım tatarı oradan Qırımdan Qırımnı terk etmege mecbur oldular. Çünki bütün qabayatlar, bütün zorluqlar qırımtatar halqınıñ başına keldi. Aynı bugün Putin onı yapa. Birisi dey ki, baqıñız, olar bize cami qurdılar. Eger orada bütün qırımtatar halqını yoq etmek içün 10 dane cami qurmağa kerek olsa, Putin onı da yapar. Amma böyle ketecek olsa, orada bir 15-20 seneden soñ Qırım tatarları aslı qalmaycaq kibi alğa kelecek. Ya da birisi dey ki, Keriç, bu Keriç boğazından köpür qurdılar da, Qırımnı böyle bir daa çoq yaraştırdılar. Bu köpürni olar oraya askerleri ketirip, oraya 1 million rusları ketirip yerleştirip, Qırım tatarları soñunacek öldürmek içün yaptılar. Bu ne? O qadar añlaşılmaycaq şekilde mi? Ya da deyler ki, mana burada, bilmeyim, onlarca ya yüze yaqın bala bağça haneleri qurdılar. O bala bağça haneleri qurduqları birinciden ketirip yerleştirgen milletlerini baqıp da, kendileriniñ milletini baqıp, ya da o bala bağça hanelerine qırımtatar balacıqlarını alsalar da, soñunacek qırımtatar tilini yoq etip, rus tiline çevirmege ve olarnıñ bu dinine çevirmek içün yaptılar. Buları ne? O qadar orada añlaması çoq zor kele mi? Yoq, episi bunı bile. Amma işte bazıları susıp oturalar, bazıları ana bu Zarema Sırlı ya da bilmeyim digerleri kibi işte başqalarını aldatmaq içün olarğa açıqtan hızmet eteler. Şimdi Qırımdan bu 2014, 2016, 17 senesi ruslarğa çoq yaqınlaşqan kişiler Qırımdan zuyup kendilerine böyle bir saqlanacaq obalar kibi başqa ülkelerde aramağa başladılar. Biz oları hepsini diqqat eteyik. Çünki öyle de olmaz. Çünki ruslarğa kendi milletini öldürmek içün ruslarğa yardımcı olıp da sen başqa bir yerde saqlanmazsıñ. İlle cezasını bereceksiñ. O sebepten ruslarğa orduğa barmağa iç mümkün degil. İç mümkün degil. Mına bilesiz, Refat ağa, men er daim halqımıznen ne içün ğururlana edim, ğururlanmağa da devam etem ve bizni, menim fikirimce, er daim farqlandırğan şu edi ki, biz öz ara bulunğan bu problemlerimizni, qavğalarımıznı, davalarımıznı, farqlı fikirlerimizni er daim içerimizde tuttuq ve digerleri içün daima bir halq olaraq, birlik halq olaraq özümizni köstermege tırıştıq ve bu meselede biz daima muvafaqiyetli edik. Misal olaraq, Ukrainanıñ közünde qırımtatar halqı birlik, sadaqatını, şerefini saqlağan bir halq ki, öyle büyük bir miqdarımız öyle olmağa devam ete, em Ukraina ana qıtasında, em işğal etilgen Qırımda, em de diger bölgelerde. Amma misal olaraq bu rus ordusına barğan kişilerni men şahsen halqtan saymayım. Misal olaraq, bir ay evelsi büyük böyle bir şiddetli bir şey kördim, çoq üzüldim, bir qırımtatarı, demek, orduğa barğan, siz de körgendirsiñiz çeşit türlü videolarnı ve toy yapqanlar. Anda toy degil de, bir tantanalı tedbir yapqanlar, bu qırımtatarınıñ Qırımğa, orduğa qaytqanı, sağ şekilde qaytqanı içün. Ve o insannı men köstermege isteyim, halqımız körsin, bilsin dep. Mına şimdi ekranlarıñızda köresiñiz, qolunda işte rus bayrağı, Ametov A.O. ismi, bunı tantanalı bir şekilde orduğan qaytqanından soñra qarşılaylar. Yazıqlar olsun! Biñ defalar yazıqlar olsun, halqına qarşı silâh tutqanı içün yazıqlar olsun, bütün ataları, bütün milleti, bütün halqına qarşı silâh tutqanı içün yazıqlar olsun ve özüni qırımtatar dep adlandırğanı ve qırımtatar ismini taşığanı, soyadını taşığanı içün biñ defalar yazıqlar olsun. Men bu insanlarnıñ halqımız er halqımız tarafından körünmesini, bilinmesini ve halqımız tarafından olarğa binaen böyle ceza degil de, sadece bu duyğular tarafından, sadece baqışlar tarafından halq halq qıymet kesmesini isteyim. O sebepten bu kibi insanlarğa ve bu kibi gençlerge, aqiqaten de göñülli şekilde ketkenlerge yazıqlar olsun dep aytmağa istedim. Allağa çoq şükürler, olarnıñ miqdarı çoq degil, amma barlar ve bulardan Şimdi saqınmaq bu kerek. siz siz söylediğinizi men de gözlemiştim. O bir ay mı, bir buçuq ay evelsi burada çeşit türlü bu internetteki gruplarda o video peyda oldı da, soñ men de orada onı gözledim. Instagramda yerleştirdiler. Ben burada çoq üzüldim, yandım, gerçekten de yandım. Gecesi yuqlamay olmadım, çünki bir taraftan bala çoq genç ve birinciden onıñ ana-babası, yaqınları böyle qabaatlı olğanını men kendime böyle añlattım. Amma bala da ne qadar genç olsa da, endi yigirmi, yigirmi qaç yaşında, bir 22 yaşında, endi bu yaşlarda sen o qadar kendiñi bulaştırmağa yollar ver, fırsatlar açmaycağıña endi aqılıñ kesişi kerek. Biz onı ögrendik, bu kimler olar, bileyik, Kezlevden olar episi. Amma ana, anası, babasından başqa ve yaqınlarından başqa orada işte bedava böyle bir tantanalı aqşama kelip da bedava raqı içmege toplanıp da orada ne olğanını añlamayıp ya da añlayıp da yol bergenini kişiler, olar da qabaatlılar orada. Aynen. Olar hepisi orada bulaştılar. Hepisi bulaştılar. Çünki balaban, balaban orada yazılar, işte, ordu, bilmeyim, bilesiñiz, tamam, men çoq uzatmayım bu videonı, onı çoqsu körmüştir. İşte, yazıqlar olsun. Burada çoq yazıqlar olsun. Allah bu kişilerden, bu kişilerge ceza vermek içün aslı aqıllarından allem uzaqlaştırdı oları. Amma Alla bile neden yapqanını bunı, digerlerine ders olsun. Refat ağa, şimdi Ukraina yasaları çerçivesinde, Ukraina qanunları çerçivesinde, menim bilgenime köre, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvından soñra yapılacaq bu reintegratsion faaliyetler etrafında çalışmalar alıp barıla ve siz de şahsen Milliy Meclis reisi ve Milliy Meclis temsilcileri olaraq bu faaliyetlerge dail etilesiñiz. Mına şimdi bu ihanetçiler ve hainler ile alâqalı artıq üzerinde çalışılğan yasalar, qanunlar barmı ki, bilsin, misal olaraq, insanlar, kim cezağa çekilecek, kim mahkemege çekilecek, kimge nasıl nasıl faaliyetler yapılacaq? Qanunlar var, amma biraz bu ayrı maddelerin etrafında yeniden böyle bir qonuşmaya başladıq. Tünevin Ukraina hükümetinde bir toplantı oldı, orada men de iştirak ettim Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq. Ve yeniden bu Ukraina qanunlarındaki işte işğal etilgen toprağında, topraqlarında olğan insanlarımız yaşadıqları hayatında çeşit türlü böyle olğanlarını adalet şekilinde baqması içün biz bu Ukraina qanunlarınıñ içindeki olğan bugündeki maddelerni yeniden baqıp çıqacaq. Maqsat hepisini böyle qabaatlamaq degil de, oradaki bütün insanları böyle bir işte öyle bir devlet tarafından olarğa qıymet kesmek ki, ya devletke qarşı ya da diger insanlarğa qarşı cinayet yaptılarmı, yapmadılar. Eger ayrı kişiler. devlete qarşı, Ukraina devletine qarşı ya da başqa kişilere qarşı, çünki öyle soyları da barlar orada. Şimdi biz, baqıñız, bu ruslarğa hızmet etkenlerini çoq qonuştıq, amma yüzlerce insanlarımız, qaraman insanlarımız, namuslı kişilerimiz, milletimizin adını böyle qorçalağan soydaşlarımız hapisteler. Nariman Celâlnı añmadıq, bu Ahtemov, Aziz ve Asan qardeşler etrafında, kusura baqmañız, biraz boğazım tutuldı, öyle oldı. Siyasiy mabusler Nariman Celâl ve bir çoq Evet, diger evet, siyasiy oları da mabusler söylemeyi istedim da, bu siyasiy mabusleri o sebepten işte bu bazı bu hapiske bıraqmağa kişilerge sebepçi bizim aramızda ruslarğa hızmet etken kişiler de sebepçi de oldılar. Olarnıñ adlarını da bileyik. O sebepten böyle kişiler elbette sorulu olacaqlar, amma Diger kişiler, bular çoq, çoq, çoq şekilinde ve çoqsu bu orada işte kendi qorantalarını baqmasına, ruslarğa böyle hızmet etmegenleri, elbette, olar hiç bir türlü olarıñ qabaatları yoq. Burada aynısı ters. Menim pozisyonım öyle ki, 2014 senesi böyle kişilerni devlet, Ukraina devleti qorçalamağa becermedi ve o sebepten işğalde yaşağan kişilerniñ, kişiler tek bu sebepten olar qabaatlı olmazlar. Amma işğalde yaşağan kişilerden kimler açıqtan ruslarğa keçip, olarnıñ tarafını alıp, olarğa hızmet ettiler, olar sorumlu olurlar. Şübesiz, ve siyasiy mabüsler meselesi etrafında soñki vaqıtları alınğan haberlerge köre, bir çoqlarınıñ vaziyeti ağır, hususan Lilâ Gemeci özüniñ imaye etken siyasiy mabüsleri ile körüşkeni vaqıt olarnıñ apishanede nasıl şiddetli ve nasıl deşetli şaraitler içerisinde bulunğanlarını tarif etti, hususan apishane kameralarında, demek, sıçavullarnıñ olğanı ve olar ile beraberlikte, demek, siyasiy mabüslerimizge ne tibbiy yardım, ne bu temizlev faaliyetleri, ne de kerekli olğan faaliyetler yapılmağanını ve özellikle sağlıq tarafından ne ilâc berilgeni, ne tibbiy yardım berilmegenini tarif etti ve aqiqaten de vaziyet siyasiy mabuslerimiz ile bağlı soñki vaqıtları ağır. Amma şunı bilmeñizni isterim ki, sayğılı arqadaşlar, mında %100 şunı belirtmek, şunı aytmağa mümkün, siyasiy mabuslerniñ apishaneden çıqarılması içün başta Qırımtatar Milliy Meclisi olmaqnen bir çoq Ukraina siyasetçileri ve Ukraina devlet olaraq aq qorçalayıcılar ve Ukraina Yuqarı Şurasınıñ aq temsilcileri çıqarılması içün elinden kelgenlerini yapalar, çeşit türlü faaliyetler, körüşmeler kerçekleştireler, amma mında ne yazıq ki, Ukrainanıñ istegi yeterli degil. Mında, ne yazıq ki, Rusiyeniñ isteksizligi mevcut ve hususan Rusiyeniñ qırımtatar siyasiy mabuslerini bermek istemegeni neden sebep olğanını da zaten er birimiz bilemiz ve mında, ne yazıq ki, olar tarafından bu siyasiy irade olmağanı müddet vaqtında bu kibi şimdi özgürleştirme, azatlaştırma, serbestleştirme imkânları körünmey. Türkiyeniñ dail etilmesi beraber olsa bile, ne yazıq ki, şimdilik Putin tarafından böyle bir siyasiy irade yoqtır. Amma emin oluñız ki, bu faaliyetler etrafında elinden kelgen er taraflar faaliyetler yapalar. Ve temel problemniñ çezilüvi, bu, elbette ki, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvıdır. Refat ağa, bilmeyim, siz körgendirsiñiz, Mustafa ağa Cemilev, qırımtatar halqınıñ lideri, özüniñ yañı yıl arifesinde yapqan açıqlamasında dedi ki, 2024 senesinde Qırımnıñ işğalden qurtarılacağına tüşünmemiz içün er bir sebep bar, er bir, demek, faaliyet, er bir areket bar ve 2024 senesi Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı senesi ola bile. Bunıñ yanında Ukraina Mudafaa naziri Rustem Umerov da bir çoq defalar 2024 senesi Qırımnıñ işğalden qurtarılacağı azırlana dep aytqan edi bergen farqlı intervyularında. Siz de özüñizniñ açıqlamalarıñızda böyle bir ümütlerni seslendirdiñiz. Meni meraqlandırğan şu, bu ümütler, bu açıqlamalar. Nege tayanıp yapıla? Şimdi buña cevap bermez önce men bu siyasiy mabüsler etrafında daa biraz söyleyim de, çünki menim içün çoq önemli. Baqıñız, burada men bilem, bu siziñ yayınlarıñızı orada milletimiz baqa da ve elbette ve bu siyasiy mabüslerin yaqınları, anaları, babaları, qadınları, balaları baqalar da ve Burada birisiniñ adı söylenilse, başqaları söylenmese, belki de biraz duyğuları da başqa türlü vardır. Onıñ içün iç birisiniñ böyle canı bize ağırmasın da, çünki hapiste olğan kişilerimizniñ sayısı endi 190-a keldi ve olardan 123, 125 Şimdi qırımtatarları, hepisini söylemey olmaq. Amma burada menim büyük bir ricam bar, oradaki ve biz bunı er bir vaqıt böyle seslendirmege tırışayıq Qırımtatar Milliy Meclis adından. İşte oradaki bütün soydaşlarımız, ricamız çoq büyük ve bu siyasiy mabüslerniñ qorantaları Qırımnıñ her bir etrafında yaşaylar, tek Aqmescitte degiller ya da bilmeyim Bağçasarayda. Ve sizler yaşağan yerlerge yaqın olğan olarnıñ qorantalarına mıtlaq vaqıt-vaqıtına varıñız, olarnı selâmlaşıñız. Olarnıñ balaları var orada, yaşlı, esli ana-babaları varlar. İşte, qoluñızdan kelgen destekler yapıñız, bu çoq önemli. Oradan mektüpler yazıñız. Mektüp yazılmasında öyle çoq büyük böyle qorqunçlar olmasın. Olar razılıq bergen şekilinde. Ve ayrıca menim ricam degil de, böyle bir añlatacağım bar. Orada siyasiy mabüslerin durumına böyle biraz, bilesiñiz, mahsus böyle kir atanlar da bar. Bizim siyasiy mabüslerimizi böyle bir yaman bir şekilde köstermege tırışqanlar da bar ve bularğa bular da diqqat olsunlar. Biz her bir yalanlarını böyle diqqat etip alayıq ve her bir böyle mahsus yapqan böyle kişilerge qarşılıqnı hepisi burada sorumlu olacaq. Kimler bunı mahsus yaptılar? Men añlatmaq içün, misal içün, bir-eki afta evelsi bu Qırım 24-nci kanalda, men isimni söyleycem, bu kendisine jurnalist deyen, Seitova Elvina mı, Evelina ne isimli ve Nariman Celâlğa bağ, Nariman Celâlnıñ isimni seslendirdiği vaqıt böyle bir külümsüreyip böyle añlattı, Baqıñız, dedi, endi Nariman bu Minusinsk şeeri barıp çıqtı da. E. Ve oradan mektüp yazdı. Baqıñız, arada daa bir ay geçmedi, nege, şimdi qusura baqmañız, bu Problem degil. Ola da, ayıp etmesinler, şişeden içecem, olur, bu canlı yayın, qusura baqmañız. Buyurıñız, afiyetler olsun. Ve dedi, baqıñız, dedi, arada, dedi, bir ay geçmedi de, dedi, rus türmesi ne qadar insanlara faydalı da, ve Nariman endi tek rusça qonuşa, ukrain dilini unuttı. Arada bir ay geçti da, ya bir-eki ay geçti da, ya bir, bir-eki sene, bir sene geçti da, ve Nariman rus tiline geçti da, ne qadar rus türmesi insanlara fayda ketire deyip, böyle biraz Nariman arqadaşımızı ayaq dibine almağa tırıştı. Amma bile, bizden de yahşı bile, Rusiye türmesinden yazılması içün tek rus tili qullanıla. Ve apayı bu mektübni alğan soñ Leviza hanım bunı mahsus açıqlama yaptı da, dedi ki, Narimandan birinci sefer bir buçuq ay, bir buçuq ay devamında Nariman ne yerde, nasıl alıp baralar, sağmı, Alla köstermesin, nasıl durumda, bunıñ birisiniñ haberi yoq edi, Leviza hanımnıñ da haberi yoq edi da, bir buçuq aydan soñra Minusinskke alıp ketken soñ Narimanğı, oradan rus tilinde işte bir mektüp keldi da Leviza hanımğa ve bunıñ etrafında bu qadar böyle bir aşalıq yaptı, Narimanı böyle bir böyle bir işte düşük şekilde köstermek içün. Biz böyle şeylere çoq diqqat eteyik ve buña ille insanlar sorumlu olacaqlar. Endi ise siz soradıñız. 5 daqqamız bar, Refat ağa, atta 4 daqqa. Tamam. Şimdi bilesiñiz, Qırım bu 2024 senesi Rusiye-Ukrayina savaşınıñ böyle hem körümli planlarında ve bu planların merkezinde ya da bütün planlar, bu savaşın, cenkin planları Qırımnıñ etrafında ve Qırımnen bağlı. Bunı Ukrayina Cumhurbaşqanı Zelenskiy kendi çıqışında yaqında añlatmıştı. Ve bunıñ etrafında bütün bu bizim Batı ülkelerde Ukrainağa yardım etken devletlerde olğan askeriy küçlerin de bu bütün añladıqlarına köre Ukrainanıñ bütün topraqları azat etilmesi Qırım azatlığından devam etilecek ve Qırım ve Qara deñiz etrafı bu cenkin soñuna çıqmasına o qadar önemli azat etilmesi o qadar önemli olğanına köre biz de bu ümütteyiz. İşte Mustafa ağamız söylediği kibi Qırımnı 2024 senesi azat etilmesine çoq tek ümütlerimiz degil de, yapılğanını da şimdi biz burada em görüyük, em çoq bilgimiz de var. Ve inşallah bu olur deyip, bütün buña davranıyıq. Ve bu tek sözler degil ve tek siyasiy davrandıqlarımız degil. Elbette, Qırımtatar Milliy Meclisi Ukrainanıñ dışarında da çoq fırsatlarnı qullanmasına çalışa, tırışa ve bunı devam etecek. Amma siz söylediğiñiz kibi, kendi bizim burada qırımtatar soydaşlarımızdan Ukrainanıñ eñ önemli Askeriy qararlar alınğan yerlerde de çalışqanlar kişilerimiz tek bir kişinen bağlı degil. Söylemeye istedim, tek Mudafaa baqanı orada bir kendisi degil ve başqa siyasiy, siyasiy deyim, başqa askeriy qurulışlarda qırımtatar askerleri, qırımtatar mütehassisleri ve qırımtatar professional şekilde çalışqan kişiler varlar ve olar da orada ukrainlernen birlikte bütün bu devletimizin sıñırlarınacek her bir toprağını Qırımnen birlikte azat etilmesine hızmet etkenlerine işte bu ümütlerimiz olarğa da esaslanıyıq biz ve olarğa da yardımcı olmağa işlerimizi devam eteyik. Alla faaliyetlerimizde cümlemizge yardımcı olsun. Büyükten-büyük teşekkürler, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. İnşalla, nevbetki yayınlarımızda da körüşermiz ve aktual olğan bir çoq meselelerni muzakere etmege da imkânlarımız olur. Büyükten-büyük teşekkürler. Sağ oluñız. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Bizim ise yayınımıznıñ yekünlenmesine aman-aman bir daqqa Qalar ekende, şunı qayd etmege isteyim ki, aqiqaten de bugünde-bugün Ukraina ordusında cenkleşken bir çoq qırımtatarları barlar ve atta artıq Noman Çelebicihan adına büyük bir tabur quruldı ve Qırım yöñelişinde faaliyetleri daa çoq yoğunlaşması planlaştırıla ve bu demek ola ki, aqiqaten de Qırım içün Cenk, Qırım içün küreş, Qırım içün savaş, Qırım içün mucadele özüniñ bütün faaliyeti, özüniñ bütün aktivligi ile şimdi başlanmaqta ve devam etmekte, daa doğrusını aytacaq olsam, devam etmekte ve epimiz ümüt etemiz ki, 2024 senesi Qırım işğaliniñ soñki işğal yılı olur ve nevbetteki seneler artıq qırımtatar halqımız özüniñ ana Vatanında serbestçe, özüniñ ana Vatanında aqlarınıñ yerine ketirilgeni ile beraber yaşap olur ve bugün de bugün bütün dünyağa savrulğan qırımtatarları bir kün özüniñ ana Vatanı Qırımda, yarımadada birleşir ve özüniñ ayatlarını aynen anda devam eterler. Çünki Qırımda qırımtatarlar olmasa, Qırımnıñ qırımtatarlığı da yoqtır. Qırımnı qırımtatar vatanı yapqan andaki yaşağan qırımtatarlardır. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindeyim, amma bu soñki yayınımız degil, bu kibi yayınlarımıznı artıq. Devamlı şekilde yapacaqmız. O sebepten ATR telekanalınıñ ekranları başından, YouTube saifesinden ayırılmañız. Men ise Zaman informatsion programmasını azırlamaq üzre siznen vedalaşam. Körüşmek üzre.